guys, welcome back to my YouTube channel. Ketemu lagi bersama aku, Gaby. Jadi guys, di video kali ini aku mau haul unboxing lagi, yaitu haul Shopee. Karena barusan Shopee itu ada perayaan 10/10, jadi aku borong di sana. Jadi guys, kalian harus lihat di sini udah ada 4 paket, banyak banget. Jadi ini bakalan ada hoodie, ada sepatu, ada 2 stickers dan celana. Oke, tanpa basa-basi, mari kita mulai. Jadi guys, pada pertama ini barang kecilan kecil, sepertinya ini langsung. Jadi kita buka. Jadi ini ya, lihat tulisannya di sini. Ya, ini tuh celana jeans high waist yang different. Sekarang yang kedua yaitu ini itu ya, mungkin ini yang hoodie. Jadi mari kita buka. Ini kita beli 2 hoodie ya. Lihat. Nggak apa-apa sih guys, jadi ini itu langsung keluar gitu. Ya. Jadi hoodie ini kalian lihat dulu fotonya di sini. Nah, ini kelihatan robek banget, guys. Jadi mari kita buka. Nah, yang ketiga hoodie itu ini udah nggak ada plastik, ini kalian lihat di sini. Yap, dan ini dalamnya kalian bisa lihat. Oke guys, jadi itu udah baju-baju, udah celana, dan sekarang itu sneakers. Dan kalian lihat fotonya di sini, ini barang keempat. Nah, ini udah di sini. Mari kita buka. Ini tuh ini. Nah, itu set. Dan ya, ini seperti ini dibungkus. Oh my god.
Sekarang yang terakhir, ini kalian lihat dulu fotonya di sini. Ini banget banget ya guys, mantap buka langsung bikin semua. Kembali buka, nah tuh Oke guys, segitu dulu video dari aku. Kalau kalian suka sama video ini, jangan lupa klik like atau mau subscribe dan share ya. Dan biar kita lebih berteman dekat lagi, kalian jangan lupa follow Instagram aku di sini dan juga TikTok aku di sini. Oke guys, see you the next time. Bye.